Ćao ljudi i dobrodošli u još jedan video na srpskom jeziku. First of all, I would like to say a few words in English, just so you understand it more clearly. As you can see, I am using now Sims 4 game because I think it's easier to explain like everyday stuff while showing you Sims how he's doing that. It's better than just showing you pictures and explaining. And yeah, this is a good way for me to practice my English at least a bit, and then practice Serbian because I am native speaker and I was born there, but after 20-something years, I'm not living there anymore for some time, and I'm not speaking Serbian in everyday life, so I don't have anyone to talk to in Serbian. So this is my way of refreshing my mind and trying not to forget language. Because I think anything that you learn, any knowledge, you should keep refreshing and not forget, because all knowledge is good. And yeah, from now on, please don't hate me if I make any mistakes. Yeah, and from now on, I'll be talking in Serbian and just explaining what's going on in the game. Dakle, kao što možemo da vidimo, moj sim, koji se zove, ne znam kako se zove, William Shakespeare, trenutno radi nešto na kompjuteru. Šta radi? Piše viceve. Dakle, William piše viceve na kompjuteru i kao što možemo da vidimo, on je inspirisan. A ovde William ima sina kojeg treba da mu zameni pelenu kao prvo. Dakle, označio sam da zameni pelenu. Ne znam šta sada radi. Dakle, prvo ga ljulja na rukama, drži na rukama, sad ga hrani, daje mu flašicu. Da, ovo je flašica i on daje flašicu bebi, sinu, hrani ga. Posle toga, kad ga nahrani, trebao bi da mu zameni pelenu. Da, sad ga grli, hoće da ga natera da podrigne. Ok, sad je zamenio pelenu. Pelena je na podu. Ok, to ćemo počistiti kasnije. Ok, još uvek se igra sa sinom. Sad ćemo malo da ubrzamo. Kad menjam brzine, kad uradim da nešto ide brže, da prolazi brže, to se kaže ubrzati. Ili da radim nešto brže, takođe mogu ubrzati. Da, sad
njegov sin sedi na podu, a William je bacio đubre u kantu. I šta sada radi? William baca i ostatke hrane u kantu za smeće. I tanjir je stavio u... kako se ovo zove na srpskom? To je... samo sekund. Pošto nikad to nisam imao. Tako da... stavit ću to u video, u tekst. Ne znam kako se zove. Ili sledeći video ću znati kako se zove ovo. Ali to je mašina za pranje posuđa, verovatno. Dakle, mašina za pranje posuđa, a onda ima još mašina za pranje veša ili veš mašina. A to se nalazi većinom u kupatilu. U veš mašini se pere odeća, peru se majice, pantalone i slične stvari. William sada opet nešto radi na kompjuteru, on ćaska ili dopisuje se, četuje. Sada ide da odstrani korov. Ne znam šta je tu, neka mašina za odstranjivanje korova. U normalnom životu se to tako ne radi. U normalnom životu se uzme ili neki nož ili neki nešto čime odstranjujete korov. Može sa motikom da se odstranjuje korov. Ili ako odstranjujete iz nekih sa nekih površina gde je uski procep ili nešto da se odstranjuje sa nožem ili sa nečim. Ili rukama možete. On opet radi nešto na kompjuteru. Aha, našao je nekog novog drugara za dopisivanje. Cool, ali sad bi trebao da piše knjigu o misterijama. To je okej. Inače, ovako zarađuje, mislim, ja ovo ne igram baš često, mislim, igrao sam to par puta, instalirao sam Sims možda nedelju dana unazad i skontao sam da kad napiše knjigu, došla mi pošta. I došli računi. Da, ovo je inače račun. I došlo royalties. Ne znam kako se to kaže, royalties. Znaću, u sledećem videu ću znati kako se kaže royalties. Što? Da je Jose, ili kako se zvao? Ok, nema veze. Još uvek piše knjigu. Stvarno. Ok, i sad kad napiše knjigu. Ok. Napisao je knjigu. Sin puzi do njega. Polako, ali sigurno. Sad se igraju. I još uvek se igraju.
Ovdje piše da priča sa Williamom drugim. Znači, ovo je William drugi. Ovo je William prvi. Samo sekund, treba mi kafa. A sada piše da je samopouzdan. Ne znam zbog čega. Aha, zato što je napisao knjigu. Da. Sad je jako samopouzdan. Ne znam šta se promenio od posljednjeg puta. Kad je bio samopouzdan. Samopouzdan, to sam htio da kažem. Sada još uvijek pričaju. William prvi i William drugi. Ok, mogao bi da napiše još jednu knjigu. Inače, sad kad je napisao knjigu, mogu da kliknem na poštansko sanduče. Ovo je poštansko sanduče. I mogu da opublikujem knjigu. Mislim da se tako kaže. Mogu da je ili mogu da je prodam. Da, ne znam kako se kaže publisher. Nema veze. I to ću da znam u sljedećem videu. Nisam to tako često koristio. Dok sam pričao srpski svaki dan skoro. Tako da... Ok. Ja hoću da prodam publisheru. Imam već 3 knjige. Te druge dve sam napisao pre toga. Su ovo. I još jedno. I sada, kad sam knjige prodao, dobijat ću royalty svaki dan. To što ste vidjeli tih 7400 što sam dobio, to su royalties. I mislim da je to izvanredan način kako da zarađujete novac bez nekog rada u Sims 4. Možemo opet da napišem motivacionu knjigu. Da, ok. Nije baš puno napisao. Sinu se nešto ne svidi. Ide da ga kupa, jel da? Da. Sada će da kupa svoga sina. Drži gumenu igračku, patkicu verovatno. I sunđer u drugoj ruci. Kupa sina. Igraju se. Ok, ovo ću malo da ubrzam. Opet prljava pelena na podu. Ok, kad završiš s njim, mogao bi da pokupiš ovu pelenu. Ok, hvala vam puno što ste gledali video. Ako vam se svideo video, ako ste naučili nešto novo, stavite like, subscribe i ako imate neki komentar na ovo, ako imate možda neki savjet kako biste nešto promenili, da možda bolje naučite ili lakše naučite, napišite, pa vidimo se u sljedećem videu. Ćao.